Scorpio, take my, let me sleep in the corners of your shadow. Humo viienda korruse näituse saalis käib veel äge sakimine. Vaid mõne tunni pärast peavad kõik need taiesed juba ülesse pandud olema, sest siis algab vernissaaž, avatakse kunstnik Raul Kurvitsa suur isikunäitus. Hull vastutus oli selle eest. Noh, muidugi täiesti ootamatult see ettepanek tuli. Kunsti muuseumile teatavasti ei saa ennast ise pakkuda, ainult nemad saavad pakkuda kunstnikule. Ja loomulikult oli see väga suur au, aga siis edasi see õudus, mis ma selle auga nüüd pihta hakkan, kuidas ma selle näituse nüüd kokku saan, sest valdav enamust materjalist tuli ju kõik uuesti teha. Ja mõned üksikud asjad olid siis, mis on siis nagu muuseumi kogudes olemas, neidki restaureerida, eks ole vajavalik kõpitseda. Ja selles mõttes see oli sõike päris uudus. Miks te valisite just selle retrospektiivi vormi? Tegelikult kohe esimese asjana tahaks öelda, et see on küll tõesti valdavalt retrospektiiv, aga mitte täiesti. Et näitusel on ka paar täiesti uut tööd, ka töid, mida ta ei ole siiamaani eksponeerinud. Et on ka näiteks puht selle näituse, seda näitust arvesse võttes tehtud üks uus video. Tervist! Üldiselt on ju nii, et me absoluutselt teame, et te oletegi meie ainuke krediitor. Kõik, mis meil üleüldse läbi aegade on olnud maavarad, ressursid, see ju pärineb absoluutselt ju teil. Nice to do business with you. Vabandust. Valdavalt on tõesti tegemist retrospektiiviga. See põhineb siis ideel näidata ära Raul Kurvitsa kõige olulisemad omas ajas, kõige märgilisemad, praeguseks juba Eesti kaasaegse kunsti klassikasse kuuluvad tööd. In the corners of your shadow, in the soils of your deep. Kurvits ju alustas 1986, mis on kui tema esimesed esinemised ja siia maani on siis tegelenud kunstiga ja aegajalt üles astunud. Et kuidas see näitus on üles ehitatud, kas kronoloogiliselt või on see mingi temaatikaga, mingisuguste tehnikate kasutamisega või missugune on see üles ehitus? Esimesed tegemised siis peamiselt koos rühm teega, mis siis 26. aastal alguse said, sealt nagu jõudselt siis edasi läksid, et see tuleb arhiivi osas võib-olla kõige selgemalt välja. Ühest küljest need performantsid ongi Kurvitsa loomingus väga olulised, mis siis nagu kronoloogiliselt sinna kõige algusesse satuvad ja neist me ka alustame. Ja noh, siis liigume edasi, et olen välja toonud, mis nagu mingist perioodist välja korjata või mis ta tegi selleks, kellena me teda teame. Otseselt me pole nagu ajalist liini hoidnud, et kindlasti siin just nagu viimastel aastatel ta on jälle aktiivne olnud, noh, vahepeal oli seal mõned aastad ei olnud ta nii tegev nüüd näpuga aastate osas järgajad, et seal on kindlasti see auk on nähtav.
80. aastate teisel poolel, kui te nüüd tagasi vaatate, et kuidas siis see kunsti olukord ja see loomeprotsessis välja nägi? No, kõige omapärasem antud näitus kokkupanemisel oligi just tegeleda selle esimese otsa, selle kõige vanema osaga ja just nimelt koos uuemate asjadega. See väga kummaline tunne tekis nagu ühes aja hetkes, ehk siis nagu praegu on koos kõik need 25 aastat nagu isegi, et ei ole nii, et eile, see oli alles eile, vaid see ongi kõik nüüd. Väga omapärane tunne alates sealt, et ütleme näiteks seda sama roosta kola pidin ma täpselt niimoodi otsima mööda linna prügimägesid taga nagu siis ehedalt kõik need tunded nagu tulid tagasi ja kõik need meeleolud põhjused, miks, kuidas me seda näitust tegime. Küsite, et kuidas siis oli? No, esmaselt tuleks vist öelda seda, et näiteks siis ei olnud ju olemas üldse mitte mingit kultuurkapitali, mitte mingisuguseid toetuse. Eks ole. Me tegime kõike seda asja oma enda arhitekti palgast ja enda vabast ajast, mis jäi siis üle arhitektuuri tööst. Ja see oli hull andmine. Aga me olime noored ja jaksasime. Sa tee, ütleme, areenile tulek, et see jah, langeb kokku selle üldise läände liikumisega, et mis veel on ka Kurvitsa rühm tee loomingu siseloomulik, et nende üks mõttekaaslasi Hasso Krull hakkas just sellel samal perioodil tõlkima prantsuse poststrukturalistliku filosoofiat ja üldse importima nii-öelda lääne autorid Eestisse. Et sellest ise tegelikult Krull kirjutab ka näituse kataloogis, mis meil siis märtsis ilmub. Et kuidas ta Kurvitsaga filosoofiast rääkis, kuidas ta tõlkis, mis impuls seda sai, keda ta luges. Toonaste trendifilosoofide Deleuze ja Guattari mõju. Ja just kui me vaatame neid videosid seal 80. lõppu, 90. alguse, need on väga niisugused, hästi palju sümboleid kasutatud, roosid, kalad, veri, Zarathustra. Kas see oli tollel mingis mõttes vabanemine sellest kinnisest ja nõukogude perioodist ja siis kõige uue katsetamine? No seda kindlasti esmajoones vabanemine sellest surutisest. Me hakkasime ju oma asjaga pihta napilt enne perestroikat. Perestroikatki veel ei olnud. Aga me tajusime õhust, et asjad muutuvad. See oli õhus. Ja siis niimoodi järgjärgult testisime, et kuidas see, mis on võimalik ja üppeliselt saime nagu kogu aeg nagu julgust juurde. Aga kui sa küsid nagu nende sümbolik ja nende asjade kohta, see on nüüd hoopis teine teema. Me üritasime sisse tuua täiesti uut siin seni olemata kunsti paradigmat, mille olemasolust läänes me olime juba kursis. Teab transavangard, mis põhimõtteliselt nagu vastandus avangardile. Avangard mäletatavasti oli selline puhta vormi minimalistlik, niisugune praktiselt ilma nähtavate sümbolit, et ta asi. Transavangard see vastu suunas oma pilgu kaugele ajalukku erinevate kultuuride, isegi niisuguste nähtuste hulka nagu kitsch ja kämp. Kõik see toet meid huvitas ja see oli sellest kokku moodustus siis see kunstiline arsenal, millega me vastandusime kas või siin selle avangardile näiteks, kellest me loomulikult väga lugu pidasime. Laapin okas väga lugu peetavad meie eelkäijad, aga et ise tulla me pidime asju tegema teistmoodi ja me tegime. Oli ka see niisugune provokatsioon mingi mõttes? No isegi päris omapärane oli, et konkreetselt ma mäletan Leonhard Lapin ja seal mõned teised olid isegi pisut solvunud, et me ei tulegi välja statementiga, et see isade pojad, kuidas oli, et me oleme reigelt avangardi vastu. Me nimelt väljendasime oma uudsust ja teissugust olemist eriti külma ükskõiksusega eelnevate suhtes
Ja see attitude oli nagu eriti ootamatu. Ka siis see külm ekspressionism, mida te maalis manifesteerisite? Ja nii oli, jah. Jällegi see oli meie roll, kuidas öelda takkajärgi, ma nüüd nimetan seda niimoodi, me siis päris ei mõelnud, takkajärgi ma nimetan seda transavangardi ja neoekspressionismi nordifitseerimiseks. Me olime väga hästi kursis, mis kuidas need mõlemad nimetatud suunad tuleks hetkeks läänes olid esindatud, aga meie tegime siis oma transformatsiooni, muutsime need samad nähtused põhjamaiseks. Ja siis noh, muidugi külm, karge, cool, põhjamaine värk, lumi, ükskõik. Urvitsa loomingus on etapp, ja perioode on mitmeid, et no, seda saab nii ütleme žanripõhiselt jagada, vaadata puhtalt maaliloomingut, kus on ka juba, no, kindlasti saab kolmest perioodist rääkida, et kui 80-ndatel välja tulid rühmteega, et siis ütlesid, et see, mida nad teevad, on külm ekspressionism. Ja kui neid maale vaadata, et nad on tõesti väga ekspressiivsed ja seal on selgelt nähtav uus maal võrreldes siis sellega, mis sellele eelnes hüperrealism, et eelmise kümnendi autorite loominguga, et see erinevus on nagu, noh, tolles ajas väga hästi märgatav. 90-ndatel tulid installatsioonid ja mis ühes näituse osas on väga hästi ka eksponeeritud. Me mängimine igasuguse tekstuuriga ja nende ruumide loomine. Kus need mõtted tulid ja see performatiivne nüanss on ka seal sees näiteks kui see seaga koos loodud töö juures? Ja algselt väga palju tuli konkreetselt sellest, et me olime arhitektid, me töötasime kõik kolmekesi, mina, Urmas Muru ja Peeter Pere konkreetselt riiklikus projekteerimisinstituudis. Eesti tööstusprojekt. Me projekteerisime tehased ja muid tööstushooned. Ja väga palju sellest esteetikast tuli just selle kogemusega kaasa. Kõik see rauad, materjalid, iidalad, kõik võimalik karp rauad. No, meie igapäevane elu saab projekteerida sellise tehnoloogia alusel. Ja vastavalt me siis ka oma kunstis rakendasime neid väga enesest mõistetaval moel. Nüüd see industrialistlik joon on nagu ka edasi kandunud minu ilisemasse loomingusse. Tundub, et see no, ongi südame lähedane. Võiks öelda, see on niisugune industrialistlik romantism või teistpidi romantistlik industrialism. Ja siis olid ka looduslikud materjalid Ida-Euroopa pannoo nõgestest. No see on umbrohi, see on ka spetsiifiliselt mitte kultuurtaimed, mitte see niisugune ilus ahetama panev loodus, nagu romantik tavaliselt vist maalib või kujutab või esitab, vaid just nimelt karge umbrohu väli, kusjuures tegelikult mulle nõgesed väga meeldivad. Ja omapärane võib-olla ka mainida, et kui noh, ma nõgeste ingeeluga jõudsin siis nagu põhjalikult ikka tutvuda ka, et omapärane on see, et nõgesed kasvavad väga jõudselt just seal, kus on ennem olnud mingi inimtegevus, eriti kus nagu rauda leidub maad, siis oot sinna kasvavad nõgesed, nii et seal on teatud seos jällegi industrialismiga täiesti olemas. Seda saali me nimetame või seda teemat, millega ta siin tegeleb, et see on postapokalüptika, selline poetiline nimetus. Kõige märgilisem sellest ongi see nõgeste pannoo, sekundaarsed kultuurid Ida-Euroopa tasandike noorus ja keskiga, et see on tegelikult algselt kui triptüh on, siin on kaks väikest pannood käivad veel juurde, mida me siia näitusele pole välja pannud. Selle töö jaoks algselt ta korjas 50 000 nõgest ja need on kõik aastast 99, no, enam vähem on see töö säilinud, et sel suvel seda nüüd muuseum restaureeris, korjati natuke nõgesed, Raulise korjas juurde, ajaga on natuke ära kulunud, aga et see on sinne kujund peale värvitud, see keskelt on näha.
see idee tuleb, et siga kaasata loomeprotsessi ja kuidas see siga üldse ära sai kodustatud? See on täiesti konkreetne lugu. Tegemist oli näitusega Eesti kui märk. On siuske kureeritud näitus ja siis erinevad kunstnikud produtseerisid erinevaid öelda, esitlusi Eestile vastavatest märkidest. Ja mina innustusin sellest, et meie tollaaegsel ülimalt lugupeetud presidentil härra Lennart Meril oli 80. aastatel tervelt kaks sellist tollaaegset täielikku kultusteost Hõbe valge ja Hõbe valgem, kus ta arendas niisugust väga uljast pseudomütoloogiat, väites, et juba 7000 aastat tagasi tal asukatel, kes siin meie territooriumi asustasid, et nende kultus loom olla olnud metskult. Ja kahtlemata selle kohta ei ole mitte mingid ajaloolised öendid, aga see oli väga uljas pakkumine. Ja ma otsustasin siis teha selle ülesande raames midagi ehtsa metskuldiga, ehk siis konkreetselt maalida pilte, et sa mets kuldiga, aga noh, päris suur pirakas, no ma ei tea, see kaalub vist mingi tonn veedab ja ta on ikka tõsiselt ohtlik loom, et see tundus nagu liiga riskantne olevat, siis mõtlesin, et noh, Eesti on veel niike noor ja väike ja las see metsiga olla ka siukene väike. Tallinna loomaees me tegime seda ja seal oli see on ta siis nagu kesik, eks ole, kevadel nad on üks triibulised põrsad ja see on septembris filmitud, nahtu triibud on veel natukene isegi näha ja oli siis niisugune igavene pirakas mets ja ema, kellel oli vist 7 mingi põrsast ja siis sai tehtud seal siis niisugune trikk, et meelitatud nad ühest puurist teise ja siis viimane pussakene siis uks kinni pandud. Aga pussak üldse ei pahandanud, vaid hakkas väga uudishimulikult seal ringi toimetama, et kõik see on video peal näha, ülimalt armas tegelenud. Täiesti kunstnik, tema kunstniku tõmbed on pildi peal näha, need on ju autentselt on täiesti jäädustatud sinna. In the cool of your shadow, in the silence of your deep, in the silence of your deep. Kuidas on kokku pandud see näitus nende tööde osas, kus neid on saadud? Suurtest installatsioonidest, mis on nüüd Eesti kunstmuuseumile kuulub, on Pentatonic Color System, mis on see arvutiringitöö. See on, nagu ma olen aru saanud, et seda säilitamise koha pealt on ülimalt keeruline, sest et esialgne programm on aastast 1994, siis on seda veel sellest võib-olla teine variant 1999. aastal. Nüüd enam neid programme ja neid arvutid füüsiliselt on üsna raske komplekteerida, et meil kui see näituse tarpeks õnnestus 99. aasta versioon toota, et muusium omab sellest tegelikult seda programmi ainult, et meil on küll need arvutid olemas, aga kõik ei ole ajale vastu pidanud. Et see maelström, mille me ka siia kokku ehitame, mis tuleb kolmandat korda, mis oli esmakordselt 99. aastal Tallinna kunstihoones. Seal suvel reisis Portugali ja nüüd me teeme kolmanda versiooni siia. See on Kurvitsa enda kogu, aga see on selline ka mõtteline autori omand, sest et need materjalid ikkagi iga kord tuuakse vähemalt suuremas enamuses uued. Malströmi puhul saab neid pudeleid veel säilitada, aga see klaaspalee, mida ka tehakse teist korda, esimest korda oli 2000. aastal Vaalas, et seal on küll, et kui see nagu pärast maha võetakse või ainult klaasikillud järel, et see klaas tuleb ikkagi iga kord uuesti lõigata. Kõik need installatsioonid ja tegemised, performanceid on ikkagi selle söötud mõttega ja konseptiga, konseptuaalsesse lahtrisse võib neid liigitada. Mõtteainest,
et seda tuleb nii filosoofiast kui religioonist, kui näiteks erinevate kultuuride usundilugudest. Ja see, kuidas ta seda infot siis vastu võtab ja mis see siis nagu sünteesiltult välja tuleb. Et see on performantsites ja kõige paremini näha. No samas teda on alati huvitanud väga popkultuur, muusika, film. Võibolla selles Darkness Darkness videos, muusika videos on seda kõige selgemalt näha. Viimase päris mitme aasta tegevus on olnud ja teema vool, millest ma olen teinud tervelt 3 näidust, aga kuna see on nii iljaaegu olnud ja see on nii palju ja põhjalikult ajakirjandust juba läbi käinud, siis ma ei pidanud tõesti vajalikuks sellel näitusel seda enam nii väga sisse tuua, vaid markeerisin ära ainult selle joonistuste sarjaga, kus see asi võib olla kõige, see teema kõige sisulisemalt esindatud. Kukub kokku või? Aga kas ta veel kõrgemaks läheb? See on ja see. Ta läheb niimoodi spiraalis, kisub üles pooleks, näed, vaata, sealt on nagu näha. See on nüüd nagu esimene korus neid, nüüd, aga ta nüüd hakkab spiraalselt kaldjoonest tõusma ja selle saabki niisuguse toreda lihtsa trikiga, et nüüd sinna vahele paneb neid ja üles poole. See on nagu teine korus, kuni ulatab ja siis hakkab veel kolmas need korus neid. Liibret tulema, kuni siis viimane ots läheb hästi järsult veel vist mingi 5 korust, nii-öelda on nagu see liibret läheb nagu üles 12 meetrit. Seda teost me presenteerime täiesti eraldi tõenäoliselt 1. veebruaril, kui ma ütlesi kontserdisin. See on toppelt spiraali kujuline labürint, ühest otsast nagu saab sisse minna, keskel ära käia ja välja tuleb hoopis teist teed mööda niimoodi, et need teed üldse ei kohtugi. Siia tuleb ka heli ja valgus, objekt tuleb 12 meetrit kõrge ja materjaliks siis jah, täiesti konkreetselt raudteliibrid. Ma nimelt pikka aega otsisin uut või mingit muud materjali analoogselt oma selle vanadest akendest katedraalile. Et seal olid vanad ära visalt aknud. Ma hulk aega mõtlesin, milline võiks olla see nüüd järgmine niisugune sekundaarne materjal, kui komistasin raudteliibrit otsa, mis on meil siin tasuta kasutusel. Aga sellegi vaatamata see objekt kokkuvõttes odav ei tule mitte mingit pidi. Sees käies on vastu pidi, mida rohkem sisse pole jääd, seda klaustrofoobsemaks ja niisuguseks umbsemaks asi nagu läheb. Et see on niisugune, ma taotanki niisugused vastuolulisi kogemusi. Te vaatate kurvitsat, et mis siis temas on selle niisugust ainult ise endale ise loomulikku või kuidas teda kõige paremini võiks kunstnikuna ise loomust? Eesti kunstist ta paistab kindlasti silma oma oskuselt mõelda suurelt, mõelda äärmuselt suurtes mastaapides, nii ruumiliselt kui materjali mahult, kui ka võib-olla sellelt ideelt, mis seal taga on. Ta ei ole seda tüüpi kunstnik, kes nokitseb võib-olla ühe väikse maali kallal. Ta võtab ikkagi ette nagu suurte keskkondade ehitamist ja loomist. Ta on äärmiselt produktiivne. Me oleme nüüd selle näituse tarpeks taastootnud. Tema kõige paremini tuntud või kõige olulisemaid installatsioone. Kuna need tuleb algusest peale taas luua, siis need on igakord natuke erinevad. Te olete katsetanud nii väga nagu erinevates žanrites, erinevate materjalidega, et kust tuleb see tõuge, et niimoodi otsida? No see on kogu selle mu kunsti olemus, mis ma teen. Selle olemus on otsinguline. Kui ta oleks niisugune stagneerunud algusest peale kindla materjali peale, siis tõenäoliselt see ei oleks mina, kes seda teeks kõige teine. See on mulle omane ilmselt niisugune pidev otsimine ja uute meediumite ja vahendide katsetamine. Samal ajal tegelikult need teemad või need suured teemad on jooksvad ja läbivad. Kogu aeg neid ei ole väga palju. Ma eile just lugesin kokku, tegelikult on 4 võib-olla just suurt teemat. Üks oli meil pikalt ja konkreetselt tegelisin värvi ja valgusega oma väga kindles võtmes pentatoonilises
värvisüsteemi võitmas. Need küsimused said mulle selgeks, siis edasi ma spetsiifiliselt ei ole selle teemaga tegelenud, küll aga rakendanud muudes ettevõtmistes. Siis oli pikalt mul see postapokalüptika teema, mida ma ei arva, et maailma lõpp oleks nagu tõsiselt võetav teema, aga ma käsitlesin seda kui kultuuri seisundit. Ja nüüd siis nüüd kolmandaks on see vooluteema nüüd siin otsas ja neljandaks võib-olla kõik see kokku, mis varajastel 80-ndatel oli. Sa oled olnud õpetaja siia maani. Kuidas õpetada ja mida õpetada noortele? No praegu just ma tulin joonistamise tundi andmast. Nimelt arhitektuuri õpilastele on terve selle nädala arhitektuurse eskiisse joonistamise workshopi, mille eesmärk on, et õpilased õpiksid kiirelt visandlikult hooneid kujutama. Aga see on nagu kõigest üks moodul. Ma olen annud iga aasta kursust, mida ma nimetan konseptuaalseks joonistamiseks, võigime kui täpne olla konseptuaalfenomenalistlikuks joonistamiseks on enda välja töötatud meetod. Asi käib nii, et õpilased tunnis nad koha peale joonistagi, see on konsultatsiooni vormis. Teistel ja kolmandatel kordadel olen ma annud muid ained, millel ei ole joonistamisega midagi pistmist. Näiteks kohaspetsiifilised workshopid meil seal maal väga põnevas kohas meie maa Kuna meil on ju viiendal korrusel kaasaegse kunstigalerii ja teiseks, et Kumu tõepoolest on rahvusmuuseum selles mõttes, et tegeleb nii kunstiajaloo kui kaasaegse kunstiga, siis väljapaistvate isiksuste ka elavate esitamine kuulub kahtlemata meie plaani, aga meil on selleks erinevad formaadid, eks ole, et on olemas klassika formaat ja on olemas niisugune midkärje kunstniku formaat ja tegelikult eks me tegeleme ka noorema kunstiga, aga nooremate kunstnike puhul me loomulikult ei anna niisuguseid startinäituse võimalusi, siis on galeriide roll ja nooremat kunsti me näitame grupinäitustel ja tegelikult kriteerium on see, et kunstnik peab olema huvitav, ta peab välja kandma need suured ruumid, peab välja kandma võrdluse selle klassikaga, selle rahvusvahelise kunstiga, mida me näitame. Ja lõppkokkuvõttes loomulikult peab ta olema selles mõttes huvitav, et ta ei tohi iga päev olla meie kunstielus esil. Raul Kurvis tegelikult vastab kõigile nendele kriteeriumidele. Aga kui me ütleme nüüd seda, et kas ta on klassik või on ta oma karjääri keskpunktis, siis seda natuke raske määratleda selles mõttes, et tema roll on olnud nii oluline algusest peale, sest et lõppkokkuvõttes tema koos rühm teega tuli 80 aastate keskpaigas. See, mida nad tegema hakkasid, sellel oli väga vabastav tähendus niisuguse eelneva nõukogude kunstipildi taustal. Võimalikuks sai tänu muidugi muutunud oludele sellel, et võis teha juba kõike vabalt, võis suhelda välismaailmaga vabalt. Neile jäi see teeraja roll tegelikult selle tulevase kunstipildi vabastamise suhtes ja see ilmselt on kannud talle siis selle niisuguse elava klassika staatuse. In the soil, Zoyodi. In the soil, Zoyodi. In the soil, Zoyodi.